MCA ala manyuvĩtwe na kyama kya kĩũteti kya Maendeleo Chap Chap mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmamwenda mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, aeke kũneenea maũndũ ma kyama kĩu nũndũ ti memba wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Ĩngĩ nĩmaelesya kana kyama kĩĩ nĩkyatetheeisye mũmbunge ũũ kwosa kĩvĩla na ndaĩlĩte kwĩthĩwa na kĩvũthya kwakyo maithingĩlĩĩla mayĩsa kwĩtĩkĩla o na vanini kyama kĩĩ kĩkũnzwe na kũkwatana na kyama kya UDA, mayasya nĩ kĩmwe katĩ wa syama ila nene Ũkambanĩ. Dan. Kwĩsĩla kwĩ ũneeni wa vamwe kwĩ aandĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ma MCA aa ma kyama kya Maendeleo Chap Chap kuma kauntinĩ ĩno nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ũla ũnawetaa kana kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap nĩkyaĩlĩte kũkũnzwa na kũkwatanw'a vamwe na kĩla kĩngĩ kya kĩũteti kya UDA, ũla maleana naw'o, maiweta kana kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap nĩ kĩnene ta syama ila ingĩ sya vaa Ũkamba. Ndendaa kwasya ithyĩ ta andũ ma Maendeleo Chap Chap, we have never discussed anywhere twasye kana kyama kitũ no kĩkwatanw'a na kĩngĩ. Na nĩvo tũkwendaa kwasya kana ala meũneena measya kĩĩ kitũ kĩkũnzwa kĩkwatanw'a na kĩngĩ, tĩmea maina capacity ka ũneenea kyama nũndũ they are not members. Na makenda tũneene issues sya kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap, the party is open. Just come, you are welcome. Tũũthokye kyamanĩ nĩ kenda wĩmbw'e wĩ na ũweso wa kĩsheria wa ũneenea kyama kĩu. Kwoou nendaa kwasya mũndũ ũte mũombe ndaendaa ũmbanonĩ wa ombe, nũndũ aendaa ũla wa mbaĩ ĩla yake. Kwoou nendaa nasye, ithyĩ ta kyama, twenda kwasya nĩtũkũũngama na kyama kitũ nĩ kenda tũkũne wĩa ũla taĩtwe nĩ ũtethya. Yu nĩmamwenda mũmbunge ũsu wa kĩlio mbunge kya Mwala aseũvye kyama kyake nĩ kenda ethĩwe na ũthei wa kũneena ngewa syĩũkonĩa syama. Na nĩkyo ngwasya kana akenda tũneene ndeto isu, no oke kyamanĩ, akalika kyama. And for your information, asũngũ maasya, "Never despise a bridge that you have ever crossed on." The same, same kyama kya mũsponsor athi mbunge ya national. Na nũndũ kyama kyu kyamũnengie ticket athi mbunge ya national, no ũseo ũkatũnga back to whoever assisted you. Kwoou nendaa nasye, syama ila main sya Masakũ nĩsyĩsĩkĩe, syĩsĩkĩene. Maendeleo Chap Chap nĩyĩsĩkĩe, na Doctor Alfred Mutua nĩ mũtongoi wayo. Kĩla kĩngĩ kĩtawa NARC na ĩ kya Ngilu. Nendaa nasye, ĩla tũũneenea ũvoo wa syama, emba mũndũ ũkwenda ũneena syamanĩ mũno mũno, aende aseũvye kyake nĩ kenda alike katika list ya ma party leaders, wĩthĩe yu no maneenete that forum. Ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũkwata mbau syĩkalo sya kũete vamwe atongoi kuma Ũkambanĩ, ila syĩthĩĩtwe syĩtongoew'a nĩ minista mũveanĩ wa ũthũkũmi na mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap, Doctor Alfred Mutua. Nĩtũnoonie mũtongoi waitũ ũla ũkwĩtwa CES, Doctor Alfred Mutua, ena kĩndũ kĩseo mũno kya kwĩta Akamba mũkutano nĩ kenda maneene ta mbaĩ na maineena ta nyũmba ĩmwe. Na nĩvo ngwendaa osa mwanya vamwe na timu ĩĩ tasye kana that is the way to go, nũndũ ndilingete mbova ĩkalũma ĩnyaĩĩkaw'a na nzũma ĩmwe. Na yu nĩ kenda ithyĩ na youth tĩimaũnyaĩĩkw'a na nzũma ĩmwe, tendaa tasye mĩkutano ĩsu nĩkwenda mingĩ, ĩmba ĩvatonyeka yĩtwe ĩngĩ everywhere. Ũmbano ũla waĩ wa mbee ũnaĩ vaa Manzoni, nĩtũnoonie ũngĩ ũmbano vaa vetawa Bomas, na no twenda ũmbano ũngĩ wĩtwe katika sub location, katika sub county o ingĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ithyĩ ta Akamba nĩtũtonya ũneena na wasya ũmwe. Ũũ nĩw'o ũnaĩ ũneeni wa mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka. Without any fear of contradiction, it is the intention ya president that twama tũũ twa mũthemba wa twama tũũ twa Mũtũa twaĩle ũkũnzwa, nũndũ they represent nothing but the same tribal politics ila twenda ũ run away from. Lakini ti kwĩthĩa kũũ kũmwe kwĩ vaa na kũũ kũla kũngĩ kwĩ vaya. And therefore, if Mutua doesn't heed to that, then obviously that decision is not within my hands alone. It is a decision to be made by our party leader, who is the president, and who is also his appointing authority. Na nĩmũnoonie Musalia, the direction he took, I would want to advise the others to take the same route. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.